Hey. Hello, is Mr. Katie? This is Mr. Fiona. Has sin joined up an film short son an bliana míoch de Àrd-Sgoil agus dràma Ring sin trí againn sònraicte chéad fear son ring sin go bhí uine scanneal agus spòrs againn an dràma. Ghàidhlig sin go cumí sin an sa bhliain dràma in dheireadh. Againn! Agus míoch agus is cutrumiche gon réine sin a thuileadh tar sin agus a thuileadh a chuníisiúnais an dràma. Is a bhí sin clachú na dhéite sin an sa bhliain dràma is a clachú is Àrd-Sgoil.